Dito sa lupa na maramarambi. Tarlubomi ma dilas ni Rohata pala di Tikyo. No siyang dia ma tutiki namang ito. Gabi rumah tangga. Si Tiruon rumah tangga na berbahagia. Pas rumah tangga si Tuwona na si Tuwopori. Wakari namang ito dengan nasida sa tunasa rumah tua. Takas doa pala di buka sa Tikyo. Dihidak ka na maramarambi. Ala dong kabuat songon si hibur-hibur. Niyan naing mardos nitahi hita akan nama ramarambi ala dong dibuat bona asuhuto si ribur-riburi dos rohata karajanami kakainak sorry pada asa manortor manyan kita sisa da asuhuton wah karajanami donga tubuh nami na udah betok kami so toma tadi batanggia didongani hita di persahalai laho mangulahon ulota di bogasa tikyon ala dia mang permusik nami naing manortor hami sisa da asuhuton namang permusin naik nama lo nami nama redete nauli asa dengan ulo nami apa lagi buka satikyo nabar jolu saheli alu hamazo tu amata pardeka pasai mau lihat ma amang nunga dia lulu ko tu amata pardeka basa asa anggia tumdika di tiro-tiro ya karaja Raja na dihuta sihabok kabokon Raja nami amang permusik nami alu jo tu sahalan ya karaja mula tempat main damang ma godang mula-mula padu ma tu godang sopa namarang di sisa suto baik damang amang gondang namar sisiukan akan namarang di asal kia tu akari namang itu toro hahana toro anggina si toro pinong perhami saluna baik namang